layang di atas udah terbang, keren. Juga ada sebaran. Hari ini lumayan. Oke, sampai makan gitu. Layang Belitung. Mantap. Layangan sawangan 2 meter udah siap ditarik. Oke. Pas. Tarik, Fit. Oke, bosku, lari-larian bosku. Oke, bosku, layangnya udah naik bosku. Ayo bosku, ayo bosku, ayo bosku. Dua layangan. Ini yang gede, ini yang baru naik. Ini layang bosku. Tarik. Oke. Oh, belum sejak ya pergi kamu. Gak nakal ya kan? Hilang bunyi dong. Berlipat deh. Ada bunyi lagi. Terlalu gede. Uis. Berlipat. Terlalu lebar deh. Tarik. Aduh, bosku. Kurang settingin dikit bosku, kurang bumbu-bumbunya bosku. Jangan lagi bosku. Oke, pas. Ada bunyi. Ada suaranya. Enggak, itu bagus itu. Agak-agak tenang ini sikit layang. Oh, tenang gitu. Hah? Iya. Nah, aku turun itu bang, bawa terus ke bawah tuh naik turun naik. Turun ya bukan naik ya? Dinaik bikinnya Iya, diturun naik. Itu kan bulan tuh di atas bulan aku sih gitu. Naik turun lagi biar agak Terlalu naik ya terlalu juga Itu karena di tengah bulan ini. Bang, sip kita laju. kurang sikit itu turunnya. Kena angin itu. Kurang. Main kita nak kena angin. Kurang sikit itu apa? Kurang turun dek sikit dek. Iya. Mainnya sini aja, dekat. Kurang sikit itu. Bawa lagi ya. Oh, kurang turun dikit lagi. Kurang ke bawah. Sikit lagi itu. Jadi itu kan lagi ada tenang kan? Cuman kurang sikit. Pas dia kena angin gede gini bermain pula dia. Ngapa tali itu? Oke, perhatian gitu. Waduh. Junet nah langsung. Kayak perasa. Benar. Kayak perasa. Lumayan deh, perasa. Woi. Tali nih ngapa nih? Terlipat nih. Tali ya,
Oke bosku, bentuk. Oke, tahan aja dulu. Oke bosku. Ini tarik tambang bosku. Dengan layang-layangan tapi bosku. Oke, lepas. Nah. Nah. Makan angin kan enggak? Oke bosku, keseruan main layangan nih. Berarti kurang ke sini tadi bang. Waktu tadi saya di lagi ada angin teh. Banyak ke kanan lah ya kan? Boleh turun kan? Nah, dibiar aja tuh jatuh dia benar. Dijatuh aja. Nah, dibuat benda itu. Bosku. Miring nih ya. Tarik lagi Leo. Pas. Tidak ada bunyinya bosku. Oh, belum berhasil. Belum jatuh. Belum berhasil bosku. Jokinya langsung kabur bosku. Macet asal gitu lah ya. Nah, so tambah gede Robi kapit. Oh. Yalah, ngetes ini pula. Dingin bosku, cuaca di sini bosku. Setting dulu nih bosku. Crash bosku. Layangnya crash bosku. Patah. Tuh. Patah di sayap apa nih? Sayap kanannya nih bosku. Layang Belitung. Mantap. Yuhu. Yang mau benang, Yaman yang mau benang juga di bawah. Oke bosku, inilah jadi tadi sempat naik ya, cuma cuacanya terlalu kencang nih, anginnya ekstrim banget nih bosku, sampai patah, robek juga. Tetap semangat, layang Belitung, mantap. Perhatian kita, yuk kita bakal naikin yang merah putih ini bosku. Yang ini udah fresh bosku ya. Jadi keterangan layang ini itu 2 meteran ya. Buka sayapnya bosku. Buka sayapnya 2,20 meter bosku. Ini apa nih bunyi? Ini berapa nih? Buka sayapnya berapa nih? Sayap 1,9 bosku ya, 1 paling 140 tinggi 140. Oke bosku, kita coba yang ini lagi nih, bagaimana actionnya ini ya. Apakah dia menggeol-geol ataukah tegak lurus? Oke, lanjut bosku. Siap dites lagi nih bosku ya. Biar lihat keseruannya bosku. Dosa jauh dulu mau nak ngetes loh. Dekat-dekat aja dulu.
Lah. Jangan letih aku narik. Lah, cukup lah itu. Biar ajar lah aja. Jadi langsung tinggi. Bukan itu kan lum setting soalnya. Payah. Kini lah tinggi ini kalau payah aku lah nurun ya. Ini lah tadi bangsa pertama. Ah, Dari situ aku bangsa kaki aku nih. Apa itu? oke. Oke, belum. Oke, belum. Oke bosku. Banyak pakai biar nak lari. Iya, kau bawa anak ini biar Bandau. panas bosku hari ini. Cuacanya kemarin 2 hari hujan bosku. Ini panas, bener-bener panas. Alhamdulillah pengetesan layang hari ini tercapai. Oke. Sip. Iya. Yo. Belum. Nggak ada apa ngikut dia. Belum. Ya. Ah. Belum. Ah. Oke bosku. Panas bosku. Oke bosku, udara. Asal aman bosku. Oke, maju. Bawa berjalan aja dulu. Ah, ini baru. Nah, tahan aja. Oke bosku. Oke bosku, udah mengudara bosku. Tapi kayaknya mendingan ini agak pas ini settingnya. Pada turun ini. Oh, kok dia kali ya. Malah ini nak ngulur. Woi. Tahan aja lah lu itu, ikat. Oke bosku, akhirnya layangan merah putih berhasil diterbangkan ya. Oke bosku. Aduh, panas bosku. Oke bosku, gagal landing bosku. Buka kan alat buka kata gue itu buka. Ya itu kayak gitu. Ya bentar gitu tuh. Patah itu, Bang. Dengong apa aja gitu? Pas. Patah aja jadi. Ini patah lagi bosku. Udah terbang tadi. Wah. Ini dia terbang. Ini tadi saya pertama nih dari putar sebelah sini teh. Oh, lah lepas ya. Ini metan dong. Pesul. Suruh. Surong. Tapasul itu namanya guys. Tapasul ya. Licin benang ini. Pakai apa kok? Pakai benang ini. Benang apa? Kenur. Licin. Ini benang cap kuda teh, kuat. Kan sampai benang kan enggak ikat kan? Oh. Kayak ikan dah. Oke bosku, ternyata Bagus. setelah settingan kedua, aduh, patah dua-duanya. Lepas nih. Tapi tetap semangat lah. Oke, perhatian kita. Tetap semangat semuanya. Besok Minggu kita gaskan lagi ini. Ada yang burung. Hah? Ada burung. Ah, burung ada. Ya besok kita main ramai-ramai esok. Kita gaskan esok. Pertama itu deh, Bang. Gas nak berapa kilo pun terserah tuh. Nak gas berapa kilo esok. Oke bosku, jadi sampai sini dulu acara pengetesan layang-layangan ya. Sawangan ya, bulan-bulanan ya. Tadi ada yang ram-raman kali lawar. Ada juga. Jadi besok kita tes bareng rame-rame karena besok Minggu bosku. Oke. Oke, perhatian kita. Sampai ketemu lagi episode yang akan datang. Jangan lupa yang baru menemukan channelnya Perhatian kita, bantu like, komen juga di subscribe, oke? Layang Belitung, mantap. Perhatian kita juga, oke bosku. Wish.